wawaru makosana wawa pachatuliro ndi pa 6 July chaka chimene cha 2026 ndi paja pa tsiku limene lili umakhala kukumbukira Independence Day, tsiku limene amalawi timakhala tikukumbukira ufulu ozilamulira tokha kuchoka ku ulamuliro watsamunda kubwerano ulamuliro ndithu ozilamulira tokha ngati amalawi. Nawo tikatsata bwino mmene zimakhalira azirutini chaka china chilichonse aboma amakhala zoti akonza mwambo mmene anthu amakasonkhana ku stadium kusogozedwa ndi aboma ndi kumakhala zochitika zosiyanasiyana mokha magule zikhalidwe zosiyanasiyana kuphatikiza pamenepo asilikali amakhalanso akonesa ukaswiri wawo pamenepo maperete ndi zina zotero ndi mmene zimakhala zikuchitika nthawi ndi nthawi kuphatikiza pamenepo kumazakhalanso mapemphero choncho zisuzo komanso ndi kutino timaonera ndithu kumachitika masewero a mpira nthawi zambiri ndi mmene zimakhala zikuchitikira kambira pamene tsiku limeneli la 6 July linakhazikitsidwa mu chaka cha 1964 komatu ulendo uno sizili motero ayi maka 6 July ya chaka chimenechi cha 2026 paja tikatsatira bwinobwino mbuyomo kunali pa 13 June chaka chimenechi cha 2026 mtsogoleri wa dziko apita muthalika kuseratu kwa mwimba mkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna ambo Justin Saidi analembatu chikalata chimene chimafotokoza uthenga wa mtsogoleri wa dziko kuti no chaka chimenechi cha 2026 aboma sakusogoleranso mwambo okhudzana ndi tsiku limene la Independence Day analamula kuti ndalama za boma zisagwiritsidwe ntchito makamaka pa mwambo umenewo mmene chingachitike ndi chonena kuti kungokhala mapemphero okha basi makamaka anthu angokhala kupemphera tsiku limeneli. Nawo posatira zimenezi kuna kuti mtsogoleri wa dziko apita muthalika alemba chikalata chimene akufotokozera makamaka nkhani yokhudzana ndi tsiku limeneli la Independence Day afunira Malawi zabwino komanso kufotokoza bwinobwino nkhani yokhudzana ndi chiganizo chimene anapanga kuti no tsiku limeneli pasakhale mwambo umenewo boma lisagwiritse ntchito ndalama zokhudzana ndi mwambo umenewo malo mwake ndi kungochitika mapemphero monga mmene afotokozera mbuyomo kuti no anthu angochita mapemphero kupempherera tsiku limeneli. Izitu ndi zachilendo potengera ndi mbiri ya dziko la Malawi kuti no ndikoyamba zinthu ngati zimezi kuchitika since resurgence tsiku limene la 6 July pano muchikalata chimenecho chimene chona chikusera pa skrini pathopo apita muthalika afotokoza bwinobwino nkhani yokhudzana ndi ndalama zimene anapangira budget kuti no ziyendeseredwe mwambo umenewo paja mabudget anachitika kalekale nthawi imene amalamula zimenezi budget inalipo kale ndi akunena zoti ndalama zimenezozo zomwe anapanga loketi kuti ndesere mwambo umenewo wa tsiku limeneli la pa 6 July akuti zipite m'magawo ena amene angathandizire kuthana ndi ena mwa mavuto amene akhala akusausa dziko la Malawi kwa zaka zisanu zapitazo kandi kuti mavuto okhoza ndi mankhwala kuzipatala kuti ndalama zimenezo atha kutenga kupitisa kumeneko kuti zikathandizire zipatala aya magawoti amene akuona kuti kumeneko kuli ma shortfalls ndalama zimenezo azipanga loketi zipite kumeneko ndi imene akuyankhulira apita muthalika muchikalata chimenechi sizokhazo ayi apitiza ndi kuwafunira zabwino amalawi onse komwe ali makamaka pa tsiku limene lomwe akukumbukira ufulu ozilamulira pa iwo okha komanso anapitiriza kufotokozera nkhani yokhudzana ndi utsogoleri wawo kapena kuti boma lawo akuti chimene chofunika kwambiri ndi chonena kuti anthu agwire ntchito limodzi kuti no zithandizire ndi cholinga choti dziko la Malawi likhale lozimira palokha kumbali yokhudzana ndi zachuma osati mwangodalira madonors tikatero ndilo takaita koso la IMF ndi zina zotero mano ikhale independent pa nkhani yokhudzana ndi zachuma izizimira ndithu pa yokha komanso anapitiriza kuti ngakhale dziko la Malawi likumana ndi mikwingwiri pa nkhani yokhudzana ndi zachuma komano utsogoleri wawo uonetsetsa zona kuti ayika maziko abwino komanso amphamvu othandizira kunena zona kuti pakhale njira zabwino zoti mavuto akusowa kwa ndalama zakunja kapena kuti forex asamapezeke komanso anthu akhale akulembedwa ntchito kuphatikiza pamenepo nkhani yokhudzananso ndi njala zinthu zikhale zili stable bwinobwino ndi mmene akufotokozera apita muthalika muchikalata chimenechi. Of course ni maganizo abwino poseva ndalama kuti zipite m'magawo ena ofunikira machazi tikuziwa kuti tsiku limene liso la 6 July ndofunikiranso kwambiri kudziko. Of course potengera ndi chikalata chimene anatulutsa pa 13 June chaka chimene cha 2026 apange restrict anthu sangapange celebrate lakazona kuti agwiritsa ntchito ma resources yawo mmene tinaona kuti apanga bar kapena kuti apanga bar nkhani yogwiritsa ntchito ma resources aboma misonkho ya Malawi sikunena kugwiritsidwa ntchito pa chikondwerero chimenechi kope kuti mwinaso ili ngati hostility measure mwina titha kuona moteromo bola sova samapezeke zonena kuti ena akakuzisolola ndalama zimenezo ifatu kulipo kupanga loketi ndalama zimenezo kuzipitisa kumagawo ena kumene kuja ena so mapezeka kuzisololanso ndi nkumaza kuti bola so zinangogwiritsidwa ntchito programu yomweyo ya independence yo. Anyways, of course ilana kuti magayi aku Blantyre City Council musogozedwa ndi meya wawo Jomo Osman iwo ndi kuti anapanga msonkhasonkha limodzi lino pa tsiku limeneli aonetsetsa zona kuti kuchitika mwambo okhudzana ndi independence paja nkanena kuti ndi makhansa kumeneko asiso anthu akufuna kwabwino
anachita limodzi pamene kapena pa 15 kandi pa 16 June pomweno analengeza kunena zona kuti ndithu ayika ndalama yapadera iyo kuona 60 miliyoni omwe anthu anachita kansonkhasonkhano kuti azapangire mwambo umene wafotokoza ndithu programu yonse imene angayendesere kuzafikano chigawo chakumadzulo kumene kukhale madansi kumeneko ndime ndithu Jomo ndi timu yawo anafotokozera nthawi imeneyo anasindika ndithu kuti sachosapo ngakhale enepeni chokatu ku public funds ndithu ndi ali modzilimodzi amene akufuna kwabwino ndi mmene anafotokozera nthawi imeneyo. Of course monga tsiku limene timadziwa bwino kuti mtsogoleri wa dziko amapatsidwa mphamvu ndi malamulo a dziko potenganso ndi section 89 article 2 yomweno imampatsa mphamvu mtsogoleri wa dziko kuti atha kukhululukira ena mwa ndende ndeya kuti mtsogoleri wa dziko apita muthalika kukhululukiranso anthu okwana 134 potengeranso ndi uthenga omwe neno unduna wa Homeland Security fotokoza podzera mu chikalata chimene alemba ndipo wasainira chikalata chimenecho ndi Linda Pachalo Moyo yemwe ndi secretary kumeneko ndeya kuti anthu amene wasankhidwa potengeranso ndi ma guidelines kapena kuti ndondomeko zimene amatsatira posankha anthu oti apangidwe pardon ndi mtsogoleri wa dziko ndeya kuti mu ndondomeko zimenezo amakhala kusankha anthu amene ndi chronic illness ena oti ndi nkhalamba ena oti ndi okalamba kupanikiza pamenepo ana ndi kuti asankhidwanso zimenezo ndi zimene zachitika ndipo sankha anthu 134 amene wakhululukira mtsogoleri wa dziko apita muthalika ngati njira imodzi yokondwerera tsiku limene la independence posi chikalata chimene chinachonso ndero chatuluka leroli potsatiranso chikalata chimene mtsogoleri wa dziko apita muthalika atulusa khuza ndi mafuno abwino komanso kufotokozera uthenga umene wa mtundu wa Malawi pakumabweratu mafunso ena ake makamaka nkhani yokhuza ndi independence akuluakulu chaka chimenechi cha 62 pamene tikuyankhula zona kuti dziko la Malawi lili pa ufulu odzilamulira lokha kuchoka nthawi imeneyo pameneno ulamuliro unasintha kuchoka kwa Asamunda kupita kwa Malawi kumalamulira dziko limeneli kumasogolera ndithu na chiyonse monga dziko limene akukhalira zaka 62 ndi zaka zambiri kwa basi Malawi anachoka kulamuliro kwa Asamunda kenako kunabwera ulamuliro wa chipani chimodzi mosogozedwa ndi Dr. Banda kuchoka pamenepo kunabwera madepate kuyambira 24 kufika mu chaka chimenechi cha 2026 pomwe tikuti ndi zaka 62 Malawi ikudzilamulira pa yokha mano mukuona kwanu makosana ndi pali progress ina yake neno anthu titha kuima kumanyadira zona kuti ayi ndithu tili independent tikudzilamulira tokha kumano dziko lasintha kwambiri kaya kumagawo azachuma chitukuko magawo ena onse amene tingathe kupanga mechi potengeranso ndi magawo omanena zona kuti dziko ili lili independent kupanga zinthu pawokha mozimira lokha inoyo mukuonapo bwanji pamene pati Malawi akusintha ndi wasintha magawo ati ngati sakusintha leso ni magawo ati ngano chimene chopangisa kuti Malawi asasinthe ndi chani atsogoleri kapena nzika ndi zomwe zindi vuto kuti nanga mukuona kwanu chimene chingachitike ndi chani kuti Malawi atsinthe mwina nkumafikira mmene maiko anzathu amakhala kuchita nkutheka ndi mangazo zilipo makamaka pamene tikufotokoza zona kuti mtsogoleri wa dziko apita muthalika afunira zabwino Amalawi omwe akumbukira ufulu odzilamulira okha pa chaka cha namba 62 pomweno alesa kuti kusachitike mwambo okondwerera tsiku limeneli pogwiritsa ntchito ma resources aboma kapena kuti misonkho ya Malawi malo mwake kunkhala mapemphero opemphera tsiku limeneli ngati maganizo amene tili nawo titha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu saiwalira panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi zitha kufikirani mosavuta.